Jangan konsumsi makanan dan minuman ini saat batuk. Di urutan pertama, keripik. Keripik merupakan makanan yang bisa menjadi penyebab batuk makin parah. Itu karena keripik diproses dengan cara digoreng. Yang kedua, kue manis. Kue yang mengandung banyak gula tidak boleh kamu konsumsi saat batuk karena dapat membuat batuk semakin parah. Yang ketiga, jeruk keras. Meskipun jeruk mengandung banyak vitamin C di dalamnya, jeruk yang asam sebaiknya tidak dikonsumsi saat sedang batuk. Jeruk asam ini dapat menimbulkan reflux asam yang kemudian memicu batuk. Yang keempat, soda. Walaupun enak dan menyegarkan, soda harus dihindari saat batuk karena mengandung kafein dan banyak gula tambahan. Kandungan ini dapat membuat tenggorokan gatal dan batuk terus-menerus. Yang kelima, kopi. Ketika kamu sedang batuk, sebaiknya hindari kopi